Já, Arnar, fjögurra marka sigur á Fram, hver er svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Bara mjög sáttur, mjög ánægði með spilamennsku við liðsins í dag og hérna, góða sigur. Hefðu viljað hafa sigurinn stærri? Já, ég viljum við það ekki alltaf, það er svona eins og þetta kannski spila þessi seinna leik, við vorum að spila frábæra leik, við vorum bara mjög góðir og hérna, náðum flottu fórskoti aðna, en ég sætti mig bara, ég er bara mjög glaður með þennan sigur í dag og þú hefur verið fjögurra marka til lokið. Hver var helsti munurinn á liðunum þegar þið stunguð af þarna í seinni hálfleik? Helsti munurinn þá kannski var að við vorum að spila okkur sóknarlega í mjög góð færi. Við vorum skynsamir og boltinn svona fekk að ganga þá til við vorum að komast í þessi færi sem við vorum að komast í og svo vorum við varnarlega bara heilt yfir allan tíman mjög sterkir. Það fór mikið af mörkum frá lykilmönnum í liðinu og kannski vantað í undanförnum leikjum? Já, það er alveg rétt hér. Það er hérna, þetta dreifist vel í dag og hérna voru það bara allir skila sín, bara glæsilegt hjá öllum. Hvað tekur nú við? Recovery á morgun og allir tökum mikið sigur fótbolta á laugardaginn og góða æfingu í kjölfarið. Og hérna svo náttúrulega bara þurfum við að fókusera strax á næsta leik sem er Spútnik lið veterans Grótta á fimmtudaginn hérna heima. Og við þurfum bara að halda áfram að stíga af og bæta okkar leik. Þú veist, það er markmið nummer 1, 2 og 3 núna, það er að bæta okkar leik. Komast upp í fjórða sætið með sigrinum í dag, hver eru svona markmiðið fyrir restina tímabilinu, hvert viljið fara? Markmiðið hefur ásköp einföld, ég fór yfir þau rétt á þannig að það er einfaldlega næsti leikur og það er að bæta okkar leik, sko. Við verðum að hugsa þetta þannig og við gerum það. Þannig að bætingi næsta leik er fyrst og fremst markmiðið og ef við gerum það áfram, leik fyrir leik og stígum alltaf eitt við skrefa þá verður skemmtilegur tími það sem eftir verður. En við erum svo sem spila góða leiki og fara svo niður í algjörar drulluleiki þess að milli, þannig að við þurfum að vera sér að starfa í þetta. Takk fyrir.